Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. HP 15F dizüstü bilgisayarınızın su hasarı ile ilgili onarım sürecine hoş geldiniz. İlk adım, bilgisayarınızı güvenli bir şekilde açmaktır. Bunun için bir yıldız tornavida ve düz tornavida kullanacağız. Bilgisayarın alt tarafındaki vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamayı unutmayın. Vidaları söktükten sonra üst kapağı dikkatlice kaldırın. İçerideki bileşenleri görmek için nazikçe açın. Su hasarı genellikle anakart üzerinde belirgin lekeler bırakır. Bu lekeleri temizlemek için izopropil alkol ve bir fırça kullanabilirsiniz. Fırçayı nazikçe su lekeleri üzerine uygulayın. Oksitlenmeyi önlemeye yardımcı olacaktır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel bir yardım almak, süreci kolaylaştırabilir. Temizlik işlemini tamamladıktan sonra, anakartın diğer bileşenlerine göz atın. RAM ve SSD'yi de kontrol edin. Bu parçalar, su hasarından etkilenmiş olabilir. RAM'i yerinden çıkarın ve yuvasını temizleyin. Tüm bileşenleri temizledikten ve kontrol ettikten sonra, onarıma hazırız. Tüm parçaları yeniden yerleştirin ve vidaları sıkıca kapatın. Bilgisayarın alt kapağını kapatırken dikkatli olun, tüm vidaların yerine oturduğundan emin olun. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bunun için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bütçenizi planlamanıza yardımcı olacaktır. Son olarak, bilgisayarınızı açın ve her şeyin düzgün çalıştığından emin olun. Eğer bilgisayar açılmıyorsa, daha fazla yardım almak için profesyonel teşhis hizmetimizi değerlendirebilirsiniz. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, tüm işlemler evinizin konforunda gerçekleşebilir. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.